Senate nyuma ya mbunge ya kaunti ya Meru kuringa kura cia kumweberia gitini gavana kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Nende muswada uria waretete mbunge EZK kana Zipporah Kinya, na bakurikia kuringa kura, baringa kura 49 cia kumuruta gitini. Kuma agu niende baira ndene ya Senate, nende Senate ntugo bakaria nthiguru bakiaraniria kenda bamenya untu buu kana impeachment ya gavana Kawira Mwangaza. Kwethirwa bakathura kamiti ya antu 11, bara bakathikiria impeachment ya Kawira, kana bakathikiria the whole house, kana bathikirie bari bantu bonthe, maseneta bai 47 bara bangi nominated. Na kou gintu kia kiria wona ati wa nyuma ya bagukara nthiguru, gukurukia speaker wa mbunge ya Senate, Amason Kingi, bakoranirie na bamwe ba maseneta mwanya mwanya bararagia, bamwe barenda kithondekwa committee ya 11 bara already barataritwe kenda bathikiria impeachment, na bacoka bamwe batambari bakauga barenda ithikirua na masenators bonthe. Na ibararie ba come up na conclusion watika atiri, bakathikiria, maseneta bonthe bakathikiria impeachment ya governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Kwina inya maseneta baragia bakauga ugutara ma committee bakai bantu 11, no bekirwe mubukoni gavana bakabamwira kanyamu either kenda barega kumwimpeach. Kwogu bauga baibwega bathikirie bari amwe, na nontu twarite na muthoranio gutiga Jumaine, twauga gintu kia kiri ogo kia mokarika, ikathikiria bari senate yonthe, seneta bathikirie ba bonthe bari bantu amwe, na ibu atwikire indi gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, impeachment yake ikathikirua next week Monday na Tuesday, i senators bonthe bakathikiria kenda ba come up na kuuga bongwa na ata barikiria. Kethira gavana kaunti ya Meru Kawira Mwangaza gakaumaruka gitini, kana bandu akethirwa agicokua ta gavana wa kaunti ya Meru. Kuu metho monthe maraithirite ntugo ya Jumatatu na ntugo ya Jumaine, metho maraithirite kumenya nata senate bakauga, kethira gavana ni mama, gavana Kawira Mwangaza agacoka gitini, tukamenya ntugo ya Jumaine, nontu no ario kura nya senators bakaringa kura, kenda kumenya kana bakamweberia gitini, kana bado akathi na mbere gukara gitini. Umwe bwa buri ogo na atiri, kurikana ukarithiria ki ma impeachment makonekana mono ndene ya Mount Kenya, nontu agicokia nyuma baitu uria bagatwira atiri, ririkana uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu, nwe nathire na impeach wa MCA, na okinya kiri Senate, Senate ya murutaruta gitini. Gavana kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ira mathatu akinditwe kiri Senate, na ririkana ni utesi rwa Mount Kenya. Ririkana kwina onge gikene muno ga Wambora, uria ari gavana wa kaunti ya Embu, Martin Wambora, na akinyirwo maita mairi kiri Senate, na ikimucokagia na Annie Mumbi wa Iguru aimpeachwa ni MCA ma kaunti ya Kirinyaga, lakini Senate yamucokia ikwonania metho monthe Kenya baruga rutere rwa Mount Kenya kwina thina, na kiria iri ogo na atiri, igu impeach. Impeachment ikuruthwa rutere rwa Mount Kenya mono mono, na indi ndakurenda kwira antu baingi barirwo bakauria umite kuma batikwenda kuma na baumite nontu riitwa, maritwa metu muthikiria nthiguru ya Kenya, riitwa rietu ndena kaunti ya Meru, tari imwe cia Mount Kenya, riitwa rietu ti riega. Kwogu gintu kia kiria twetere tumenye ikinya Monday, Tuesday, tuthikirie twigue ZK bwake bakithetera, bura ma MCA, mawakiri bake bake bakiaria, mawakiri ma Kawira Mwangaza, twigue nata bakaria, nata bakethetera, tumenye baadaye kethira gavana wa Meru gagatintiuka. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza agaimpeachwa, ririkana munini wake Mutuma M'Ethingia nwe akathukia giti kia gavana wa kaunti ya Meru, kuma gwe gitara munini wake, na thirikari ikithi na mbere. Ndoni antu bakiari mono makiuga, "Ho, kwanja Mundigi uyu senator wa Embu, nora mono mono akiuga ukethirwa gavana kaunti ya Meru atigo, ama MCA bakimwimpeach now and then, ikore batie na nthu. Kuu kwina gintu bakwona gitikuthi na mbere, ikio ati mabenda gwimpeach gavana kaunti ya Meru Kawira Mwangaza." Na kwina muntu arugamire ugu, senator wana arugamire auga, ti utiena maana ma ku dissolve kaunti ya Meru. Buga kaunti ya Meru tucoke kaire kithurano, bauga hapana. Kiria kiri ogo kwi nyamu iria igwete, yagwetire kwi example anenkanire. Ugatwika mbia ino ni ikurumanga, antu ni ikurumanga, ni ibatirie ruta ruta ogo, then kaunti ya Meru kenda ithi na mbere. Ntamenya bwa insinuataga, ntikwenda kujuria, lakini kwina bura araugaga. Muthikiri, ikurukite ndereka 24, thaa 2 cia rukiri, mubango Igaro ya Ugambi. Nkamwita Frank Kabete, mukuru wa Nthuki Kaburia, na mbwi ciakwa na kamukwanyo nkumaruka ithaa ria 4 cia rukiri.